Heyrðu, ég held að sé þá bara allt komið. Já, þau eru sko bara rétt á komin. Já. Hérna, sorry með þau. Sískin mín eru svolítið skrítin. Ég er ekki vanur að kynna þau fyrir nýju fólki. Þau geta ekki verið það slæm. Það veistu, öllum erfitt að kynna fjölskyldina fyrir kæristunni sinni. Halló! Halló! Og velkomin í fjölskylduna! Eða ætti ég kannski að segja fjölskylduna? Jæjó, jippi, jæj! Hopp og hí, já í fannarsfjölskyldunni er mikið hopp og hí og trallalí! Og hókus pókus fíðinni! Það er svo gaman að syngja og dansa! En við verðum bara að bjóða þig velkomin. Því þú ert fullkomin! Hæ, hæ, ég heiti Hallur. Hæ, ég heiti líka Hallur, nei! Ég heiti Hallgerður. Bæði Hallur. Hei, Hallur, hei Hallur! Og þá sagði Bart Simpsons við Homer Simpsons. Æ, karamba! Og þá sagði Homer Simpsons við Bart Simpson. Dó! Eða svona. Dó! Já, já. Dó! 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 Hann er alltaf bara. Dó! Dó! Alltaf hann meði sig eitthvað. Dó! Hann er miklu betri í sig ég. Nei, ég kann ekki það herma eftir þessu. En Hallgerður, þú tjúklega góð í herma eftir einu öðru. We are the knights who say nei. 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 Og hvað gerið þið svo svona, í lífinu? Vá, takk fyrir að spyrja, Fanny. Já, við erum bara að brasa svona ýmiskonar. Mér finnst til dæmis gaman að spila tölvuspil. Og svo lesum við sömu bækurnar, fyrir mig leikhús og komum stundum fram. Já, nefnilega finnst okkur aðalega gaman að vera... Skemmtikraftar! Einni. Einu sinni vorum við tríó, en nú erum við bara... Dúó! Varst þú að skemmta með þeim? Nei, það var bara eitthvað sem ég gerði sem barn, sko. Sem barn? Gunnar var sko langbestur! Langbestur! Viltu koma aftur? Bara einu sinni? Please! Please! Nei, nei, alls ekki. Please! Nei, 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 alls ekki. Steingrímur Hermannsson, hvað ert þú að segja? Ertu að segja ha? Ertu að segja bað? Ertu að segja hvað? Ég er með að segja það. Steingrímur Hermannsson, hann er...